Bonjour, nous continuons nos méditations dans la première épître aux Corinthiens au chapitre 13. Et je vous propose aujourd'hui le verset 7 qui nous dit « L'amour pardonne tout, l'amour croit tout, l'amour espère tout, l'amour supporte tout. » L'amour donne des ailes. Voilà un verset qui nous le confirme. Ce verset revient sur des choses positives sur l'amour après avoir balayé plusieurs affirmations négatives. Et ce verset comporte plusieurs actions. L'amour supporte tout. Supporter. C'est un terme qui peut ne pas être très plaisant. Est-ce qu'aimer veut dire subir l'autre? Oh là là, je dois supporter mon mari, je dois supporter ma femme. Est-ce que supporter tout veut dire subir l'autre? Aimer, c'est supporter, c'est-à-dire le soutenir en toutes circonstances, même s'il n'est pas au top. Le soutenir dans le meilleur ou dans le pire, quand il réussit ou quand il échoue, quand il nous comble ou quand il nous déçoit, continuer à le supporter, continuer à le porter par-dessous. C'est cela, supporter, le soutenir. En gros, être son supporter quand l'équipe gagne ou même quand l'équipe perd. Pouvoir lui montrer qu'il peut toujours compter sur nous. C'est cela l'amour qui supporte l'autre, qui supporte tout. L'amour excuse tout, l'amour pardonne tout. Qu'est-ce que cela veut dire? Eh bien, ce terme de pardonner, d'excuser, c'est l'image de couvrir. L'amour couvre tout. Excuser ne veut pas dire trouver une excuse pour les bêtises que l'autre fait. Non, mais couvrir les erreurs, les fautes de l'autre. Pardonner, passer par-dessus les manquements. Ne pas le lier à ce qu'il a fait de mal ou à ce qu'il a fait et qui m'a blessé. Ne pas emprisonner l'autre dans son erreur. Ne pas l'emprisonner dans ce qu'il a fait contre moi. Ne pas arrêter d'aimer. Ne pas s'arrêter d'aimer parce que l'autre m'a blessé, m'a fait du mal. L'amour, c'est donner une espérance malgré les erreurs de l'autre. L'amour, c'est passer par-dessus les fautes, les manquements de l'autre. L'amour qui pardonne, qui excuse, n'est pas un amour qui est là juste pour rappeler à l'autre tout ce qu'il a fait. On l'avait vu, c'est l'amour qui ne médite pas le mal et qui ne tient pas de registre du mal, mais l'amour qui pardonne. Dans Proverbe 17, il nous dit « Celui qui couvre une faute cherche l'amour. Celui qui la rappelle dans ses discours divise les amis. » Proverbe 10, « L'amour couvre toutes les fautes. » L'amour croit tout. Il ne s'agit pas d'être naïf, ce n'est pas l'amour qui est naïf et crédule, qui finit par croire toutes les bêtises qu'on lui raconte. Non. L'amour croit tout, c'est d'abord un amour qui est prêt à croire en l'autre. L'amour n'est pas méfiant ni rempli de suspicion. L'amour, il croit en l'autre, croire en ses capacités, croire même si personne d'autre ne croit en l'autre, croire qu'il va y arriver, croire en notre enfant parce qu'on l'aime et qu'il va y arriver, même si ses profs ne croient plus en lui. Croire en mon conjoint qu'il va y arriver, qu'il va y réussir, même si lui-même il ne croit plus en lui. Croire qu'il peut évoluer, croire que ça en vaut la peine, croire que l'autre a de la valeur, croire que l'autre est digne de notre amour, de notre dévouement, que cela vaut la peine d'investir en lui. C'est cela croire, c'est-à-dire faire confiance, pouvoir dire à celui que j'aime, je crois en toi. J'ai confiance en toi. Imaginez les ailes que cela peut nous donner parce que quelqu'un a cru en nous. Qui a cru en toi? Un prof? Qui a cru en toi? Un de tes parents, un oncle, une tante, un ami, un voisin? C'est parce qu'on a cru en toi que tu peux déployer tes ailes. C'est parce que je crois en l'autre que je peux l'aimer ainsi en croyant en lui qu'il pourra s'épanouir, avancer. Et enfin, l'amour espère tout. C'est par amour que nous serons remplis, pleins d'espoir, d'espérance au lieu d'être découragés.
nous espérons toujours le meilleur parce que nous aimons. Espérer, ce n'est pas tout réduire au visible, au présent, à ce que je vis. Dans ma vie de couple, de ne pas tout réduire à l'instant là, mais accepter de continuer à croire. L'amour qui espère tout, c'est l'amour qui est le contraire de la résignation, de celui qui baisse les bras, qui dit « il ne changera jamais » ou qui dit « mon couple n'évoluera pas » ou qui dit « ma famille n'évoluera pas, tant pis, je laisse tomber ». L'amour espère tout. Espérez toujours le meilleur pour votre couple. Ne baissez jamais les bras. C'est ça, aimer. Aimer en pardonnant, aimer en continuant à croire, aimer en supportant l'autre, aimer en étant rempli d'espérance. Et cette espérance, c'est le Seigneur qui nous la donne. Imaginez, le Seigneur, il continue à espérer en nous, à espérer que nous allons continuer à l'aimer, à grandir et à changer. Seigneur, merci de continuer à espérer, merci de continuer à croire en nous, merci à continuer de nous pardonner, merci Seigneur à continuer à nous supporter. Alors je te prie Seigneur de nous aider aujourd'hui à continuer à le faire nous. Et si parmi ceux qui m'écoutent, il y en a qui se trouvent dans des situations où il semble que tout est enlisé, que tout est fichu, je te prie Seigneur de leur donner de ton amour. Donne-leur cet amour qui continue à espérer contre toute espérance. Amen. Continuons à déployer cet amour qui nous donne des ailes, en continuant à espérer contre toute espérance. À bientôt.